Abateze amatwi mwese, ndabaramukije. Kaze mu kiganiro Ivyo Nabageze Vyose. Igihe Yesu yasezera abigishwa biwe, yabahaye icagezo ngo bagende bahindure amahanga yose abigishwa, bababatize, baheze babigishe kwitondera ivyo yabageze vyose. Muri iki kiganiro mutegurirwa mukongera mugashikizwa na jewe Yohani Niyo Ndiko, biciye kuri radiyo y'Ivyizigiro no ku zindi mbuga zikoresha ubuhinga bwa none, turigira hamwe kimwe kimwe mu byo Yesu agomba ko tumenya, hanyuma ngo tubigendere, bitume dukomeza urugendo rwacu rwo gusa nawe buri munsi. Kaze mu kiganiro cy'uyu munsi. Nk'uko nabisezeranye mu kiganiro giheruka, uyu munsi turakomeza kuri ya nyigisho ivuga ngo hahigwa abahirwe aba ari bo, nk'uko Yesu Kristo yavyigishije. Icitonderwa rero c'uyu munsi kivuga ngo kugira ubworo bwo mu mutima. Yesu nahabwa icubahiro. Yesu, nk'uko tubisoma muri Matayo igice cya 5 ku murongo wa 3, yigishije avuga ngo hahirwa aboro mu mitima yabo, kuko ubwami bwo mu ijuru ari ubwabo. Amahirwe ya mbere Yesu yigishije, yavuze ko umukene wo mu mutima arahiriwe. Ati kubera ko ahiriwe, ngo ubwami bwo mu ijuru ni ubw'uwo muntu. Bivuga ngo umuntu kugira ngo azogere mu bwami bwo mu ijuru ategerezwa kubanza guca kuri iyi ngazi yo kwibona ko ubukene, kwitahura ko ubukene bwo mu mutima wiwe, akavuga ati, akabona ati ndakenye, ndi umworo mu mutima wanje, hari ikintu mbuze. Ubukene bwo mu mutima ni iki? Ni uko kwibona ko, kwitahura ko, kwimenya, ukabona uti ntabwo mbereye, sinkwiriye, sintunganye, nta bugororotsi mfise bwotuma nemegwa imbere y'Imana. Ntabwo hano Yesu Kristo yariko aravuga ubukene bwo mu bifadika, bwo mu butunzi bw'amafaranga. Yaravuze ngo aboro mu mitima yabo. Turavye ubwa mbere, turabona Bibiliya itubwira ngo bose bakoze ivyaha ntibashikira ubwiza bw'Imana. Aha ni Pawulo mu Baroma igice ca 3 ku murongo wa 23, bivuga ngo bose, twese turi abanyabyaha kandi ntidushobora kwikiza. Ati bose bakoze ivyaha ntibashikira ubwiza bw'Imana. Ni ukuvuga uwo ushaka kuburondera wese ubwiza bw'Imana, gushikira Imana, ntashobora kubishikako. Hari ico ategerezwa kubanza gukora. Hari uko kwibonako, kwisanga, kwitahurako uri umukene. Hanyuma hariho uko bitunganijwe, hariho inzira yo gucamwo kugira ngo umuntu ashikire ubwo bwiza bw'Imana, ashikire ubugororotsi bw'Imana. Bibiliya irabivuga neza, iravuga ngo nta yindi nzira, nta rindi zina rishobora gushikana umuntu ku Mana atari izina rya Yesu Kristo ryonyene. Muri Yesu Kristo niho duca honyene. Umurongo wa 10 aho nyene mu gice ca 3 c'Abaroma, co mw'ikete Pawulo yandikiye Abaroma, riravuga ngo, haravuga ngo nta wugororoka, nta n'umwe, nta n'umwe, nta n'umwe agororoka. Ikintu ca mbere rero dukeneye ni ukwitahura, ni ukwibona ko turi abanyabyaha, turi abakene, kandi ko dukeneye ubutunzi butugira, buduhindura abatunzi, butuma twemegwa imbere y'Imana. Yesu yarigishije abwira abariko baramwumviriza ati nimba mushaka kwinjira mu bwami bw'Imana, mutegerezwa kugira ubugororotsi burengeye ubw'Abafarisayo. Abafarisayo bobo bari bageze ahantu bari barabaye abaspesialiste bo gufabrika ukugororoka. Baciye hehe? Mu bikorwa. Bari bizigiye yuko ibikorwa vyabo bishobora kubaha ubugororotsi, bishobora kubatunganiriza, gutuma bemerwa n'Imana. Ariko ibi Yesu yavyamiriye kure, aravuga ati: Yamara yemwe munyumviriza, reka reka." Ico kinyoma yacamiriye kure, aravuga ati: "Ntawe ushobora kugira ico akoze ngo aze agere mu bwami bw'Imana." Ibikorwa vyiza, naho wobikora kuva mu gitondo gushika uryame, n'ejo ugakomeza, hariho aho bitageza umuntu. Ibikorwa vyiza dukora bikeneye kuba ari le résultat canke ibivuye mu gakiza twakiriye. Ko twakijijwe rero, igikurikira dukora ibikorwa vyiza. Vyoye kuba igihushane ngo dukore ibikorwa vyiza ngo tuzokizwa. Oya, turakizwa kubw'ubuntu bw'Imana biciye mu kwizera, hanyuma tukagira iki? Tugatangura gukora ibikorwa vyiza. Hari handi Yesu yavyerekanye neza, avuga ku bantu babiri. Aravuga ku mutoza kori, ni ukuvuga umunyabyaha, ngo n'umufarisayo. Ico gihe yaboneka nk'uwutunganye. Abo bantu babiri ngo baraduze bagenda imbere y'Imana gusenga. Bashize imbere y'Imana bagiye gusenga, yewe we, umutoza kori w'isoni ziramwica, ngo ntashake no kurangamiza ngo arabe mu ijuru. Kubera iki? Yibona ko ubukene, ubworo, yibona ko yaritahuye ko ari umunyabyaha, ngo ntiyabasha no kunamura amaso yiwe ngo arabe mu ijuru. Ariko umufarisayo wewe arahaguruka nk'ayo kwikubita ku gatuza, ati: Jewe ndagororotse, jewe meze uku nuku, ndatanga ibigira cumi, ndafasha aboro, ndasenga, ndisonzesha, ndakora ibisabwa vyose n'amategeko." Kuko bari bafise ivyagezwe vya Mose bakurikiza, kandi noneho ngo bari barageze igihe barongerako n'ibindi vyinshi cane, biba amajana. Umufarisayo rero aravuga ati: "Jewe, oh, ndatunganye Mana." Ngo arongera ko aranavuga ngo: "Simeze nk'urya mutoza kori," ni ukuvuga sindi umunyabyaha nk'urya. Ngo ariko uwo mutoza kori wewe ngo atabashije no kunamuka ngo arabe mu ijuru, ngo aravuga ati: "Mana, ngirira imbabazi, ndi umunyabyaha." Bibiliya iravuga neza ngo uwatashe atsindanishirijwe ni uwo munyabyaha, ni uwo mutoza kori yibonye ko ubukene bwiwe, kandi akatura akavuga ati: "Yewe Mana, ngirira imbabazi, ndi umunyabyaha." Ngiki ico dukeneye. Yesu nico yariko arigisha, ati: "Uko ubugororotsi bwanyu mw'abantu mwe nibutaruta ubw'abafarisayo, ubwami bw'Imana murabuhushije, ntimuzopfa munabwinjiyemo na gatoya." Abafarisayo bagomba kwemerwa kubera uko bari, mbere n'abantu bababone. Ariko Yesu aravuga ati: "Oya, ubugororotsi bwanyu busumbe ubw'abafarisayo." Imana idufashe cyane. Muzotsindanishirizwa. Kubera iki? Kubera mwitahuye ko ubukene bwo mu buryo bw'impwemu, wabonye ibyaha byawe. Hanyuma igikurikira ni iki? Ntidukeneye ibikorwa byacu. Ibikorwa byacu ntibishobora kudukiza na gatoya. Dusomye muri Tito igice cya 2, kuva ku murongo wa 11 gushaka ku murongo wa 14, turahabona amajambo akomeye cyane. Haravuga ngo, ndashaka unyumvirize, ngo: "Kuko ubuntu bw'Imana bwaserutse, buzanira abantu bose agakiza, butwigisha kwikunkumura ukutubaha Imana no kwifuza iby'isi, bukatwigisha kwama tudahugumba, tugororoka, twubaha Imana mu gihe ca none, twitega ivyizigiro vy'amahirwe no kuzoseruka k'ubwiza bwa Yesu Kristo, niyo Mana yacu ihambaye n'Umukiza, yatwiguze kugira aducungure, adukureko ivyo twagabitanije vyose, kandi yihumanurire ubwoko ngo babe icibare ciwe, bagwane ishaka ry'ibikorwa vyiza." Imana ishimwe cane. Dukeneye iki? Dukeneye ubuntu bw'Imana. Ubuntu bw'Imana, ingabire turonka tutayimerita, tutari tuyikwiriye, ariko ikaba ingabire kubera urukundo rw'Imana. Imana ikavuga iti: "Wewe ubaye umugororotsi kubera ubuntu bw'Imana, witahuye kuri umunyabyaha." Hanyuma. Uza imbere y'Imana, uravuga uti: "Mana, nk'uwo mutoza kori, ngirira imbabazi, ndi umunyabyaha." Imana ihita ikwita umugororotsi, igukura ko ibyaha byawe kuko uvyitahuye ko, hanyuma ugatakamba, ukihana, ukavuga uti: "Mbabarira Mana, ndi umunyabyaha, sinkwiye no kuza imbere yawe." Mana ishimwe cane. Ubuntu ni iki? N'iyi ngabire, n'iki kigongo, n'izi mbabazi uronka utari uzikwiriye, uronka utari ubikwiriye, biciye hehe? Mu kwatura, mu kwizera ico Imana yakoze, mu kwizera igikorwa Yesu Kristo yakoze ku musaraba, kwatura ko Yesu ari umwami, tukizera ko Imana yamuzuye imukuye mu bapfuye, niko Bibiliya ivuga. Aho turakizwa, tugahinduka abana b'Imana. Ariko rero ntibiba biheze. Kandi aha nshaka mvuge gato ku nyigisho mbi ikiyogeje muri iki gihe ca none, ivuga ngo umuntu amaze gukizwa, ngo kuko ngo kubera ubuntu bw'Imana ngo birarangiye, ngo naho wogomba ugaca wiberaho uko wishakira, ugakora ivyo ushatse vyose, ngo igihambaye warakijijwe par la grâce, ngo ubuntu bw'Imana ngo ntaco bitwaye. Iyi ni inyigisho mbi. Usubiye muri aya majambo Pawulo yandikiye Tito, ubona ibidasanzwe. Ubuntu bw'Imana si ingabire gusa itubashisha gucika abana b'Imana. Nyabuna harimwo ubushobozi. Ubuntu harimwo ubushobozi ngo butubashisha kwikunkumura ukutubaha Imana kose no kwifuza ivy'isi. Bivuga ngo umaze gukizwa, nyabuna nyabuna ugira inkomezi zo kugororoka. Ubwo buntu burimwo une force, burimwo muramutse muzokugururirwa. Reka ndabishire mu gahogo mwumve: musabe muzohabwa, murondere muzoronka, muramutse muzo kugururirwa. Musabe muzohabwa, murondere muzoronka, muramutse muzo kugururirwa. Kuko usaba wese ahabwa, urondera nawe aronka, kandi uramutsa yugururirwa. Natwe dusabe, Imana irumva. Natwe dusabe, Imana iratwumvira. Natwe dusabe, Imana irumva. Natwe dusabe, Imana iratwumvira. Imana igufashe wakira ubuntu bwayo butuma ucika umwana wayo. Imana igufashe kandi wakira ubuntu bwayo bukubashisha kwikunkumura icitwa icaha cose, kuko uri icibare ca Kirisito yiharije. Ugwanire ishaka ry'ibikorwa vyiza kugeza ku mpera. Amen. Ndabashimiye mwebwe mwese mwateze amatwi ikiganiro Ivyo Nabageze Byose. Twizeye ko mwafashijwe n'inyigisho y'uwu munsi. Tubifurije umugisha w'Imana mu banyu no mu byanyu. Naho ubutaha.